Ayt ki: O Allah birdir, Allah Sameddir. O bir şeyge muhtac degil ve er şey Oña muhtacdır. O doğurmağandır ve doğmağandır. Allahnıñ bala-çağası da, ana-babası da yoqtır. O, ezeliy ve ebediydir ve iç kim Oña teñ degildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.